Улууспут киинигэр, Олоҥхобут дьиэтигэр наһаа үчүгэй сыл ахсын ыытылларын курдук күрэх өттүк симэҕэр күрэх биллэрилиннэ. Биһиги Олоҥхобут дьиэтин иһинэн уонтан тахха сыл буолла. Араас күрэхтэр ыытыллаллар манна. Быйыл бу өттүк симэҕэ диэн саха дьахтарын биир бастыҥ, биир тарбахха баттанар сонун киэргэлэ буолар. Онно алта кыыс иистэнньэҥ күрэхтэһэ күрэхтэрэ саҕаланна. Бу тэрээһин оттон наһаа наадалаах дии саныыбын. Биһиги өбүгэлэрбит, хаалларбыт бу элбэх үлэлэрэ, иистэрэ, ис хоһооно, туох баар ымпыгар-чымпыгар дылы кини оһуора-мандара, туохха туттуллара барыта олус дириҥ ис хоһоонноох. Ону бу оттон улахан иистэнньэҥнэр олох уруккаттан тигэн, музей, музейга сытар экспонаттары үтүктэн, норуокка таһаараннар, бу арыт кэлин дьэ ону биһиги бу илиибит үрдүгэр, ытыспыт үрдүгэр түһэрэн дьэ эмиэ үтүктэн, билигин бу эдэрдэри, орто көлүөнэни пропаганда курдук буолар буоллаҕа дии. Бу биһиги сахабыт үгэһэ, таҥаһа-саба туттар тэрилэ сүтэн хаалбатын диэн улахан ис хоһоонноох, улахан киэҥ, дириҥ ис хоһоонноох үлэ сыл ахсын бара турарыттан биһиги наһаа астынабыт уонна төһө кыалларынан дьоммутун киэҥ араҥаны манна кытыннара сатыыбыт. Бу Мин оттон дьүүллүүр сүбэҕэ председателинэн киирдим. Былырыын бу республикаҕа эмиэ маннык күрэх буолбута. Онно кыттан турардаахпын. Бэйэм оттон Мэҥэ Хаҥалас улууһун мастер умелец знак хаһаайкатабын уонна Саха Республикатын эмиэ народный художественных промыслов маастара буолабын. Онон бэйэм түмсүүлээхпин, Күөгэйи диэн истэнньэҥнэр, сонноохтор биһиги Хаптаайга оттон сүлбэттэн тахса сонноох, маннык өттүк симэхтээх хас тэрээһин куорат буоллун, улуус буоллун тэрээһинигэр оттон кытта сылдьабыт. Онтон билигин бу дьэ сонноох кыргыттар, дьахталлар, далбар хотуттар сыалбыт сорукпут диэн орто саастаахтарбытын, эдэр саастаахтарбытын манна бу иис, иис абылаҥар оттон бэйэбит көҕүтэн бу ииһи-күүһү эдэр ыччакка норуокка таһааралларыгар элбэх үлэни тыыта сылдьабыт, ыытыахпыт даҕаны диэн баҕа санаалаахпыт. Хаптаҕай орто оскуолатыгар үлэлиибин. Онно Кэрэли киин педагог доп образование диэммин кружок ыытабын. Бу маннык иистэнэринэн дьарыктаммытым отто син ыраатта. Ол гынан баран бу өттүк симэҕин саҥа тигэн холонон эрэбин. Сон, халадаай, та сахалыы таҥастары тигээччибин, ону ситэ ситэриилээх буоллун диэн тигэн эрэбин, үөрэнэбин. Оттон бу опыт ыла, дьон хайдах тигэрин көрө истэ диэн кытта кэллим. Маннык конкурска кыттыым бастакы холонуу, хаһан да сылдьан көрө иликпин. Бу өттүк симэҕэ диэн саха дьахтара сонун таһынан кэтэр, былыр сиэп суоҕугар, сиэп оннугар малларын уктарга тутталлар. Бу билигин хаппар диэни тигэ олоробун. Бу манна иһигэр кыра сумочкалаах буолар, маннык сарыыннан оҥоһуллар. Манна маннык киирэр тахсар буолар. Маннык араас сумочкалардаах. Бу манна эмиэ иистэнэр тэриллэрин иһин укталлар. Бу харысхал, саһыл хирэйэ. Бу кини манна чуорааннанар игин ситэтэ илик. Бу манна өссө киэргэтэбин хоруоҥкалаан хайаан. Тумайдар кыргыттары, дьахталларын ырыам этэ маннык бэйэбит төрүт ииспитин билин-көрүн диэн, үөрэнин диэн, конкурстарга кыттын диэн. Иискэ дьарыктаммытым ыраатта, үөрэҕим да иискиэнэ. Оттон маннык конкурстарга уже сылдьыбытым хаһыс да төгүлэ буолла. Оттон биристээх миэстэҕэ тиксэн иһин биир опыт ылар курдук сылын ахсын атын-атын күрэхтэр буолалларыгар бу кытта сылдьабыт. Манна опыт атастаһабыт, элбэҕи билэбит, элбэҕи ааҕабыт, көрөбүт, истэбит курдук. Оттон эдэрдэр эдэр иистэнээччилэр ыҥырыа этибит. Маннык күрэхтэргэ кэлэн кыттар буолар арый. Элбиэтибит.